hita majalo tuan igodang dihita peparan puta parhutala alani asa dusta hita dihita namarhamaranggi disonwai kita hasuhuto marga gulto molotung adong disonaka apara sidoli nami diang gidoli samosir papa sitija harianja lumobi hahadoli padiang asa dus rohata laho mabuat tuan igodang dihita alahami hona hasuhuton waing marga gultom upasa tami jo molotung adong disonang gidoli nami samosir bersuara hamu akan gidoli nami darong iso natong tuang giduli nami mapapahan dusruh apa ala hubirek kami nuaing di parjongjong ta partikianon asa udu tidak mang dulu talahu majalo tuan ikodang ta gabi makut na horas ala horana rupa pa di soon ala dia ka na baru turu ulau nunne ngahebis pecani suara kwa ma di lajutum ang urang hubas basdo samosir dakeng papahan nung sitija adong ison ha ang gidoli baha para kidoli harianja ha doli nami padiangan jadi dos matahi terat ya ka baba didok na tua hodong do palu hodong do pahu holi sakalia hodo au do ho jala pakuling mo do na huha tao di bagasa tikio dihita peparan ni pukta sisa daina molo tungau pe nama jalo tuan igodang nang rok mangido mahita di siati ya ka baba jadilah songoni matuhamuna raja nina tua-tua dong asa pada datan nami raja nina tua-tua neng maningi do panurem mahamin waing bona hasuhuton ala nung ngaridik kami di sodia kahami namar marangi boru bere do ibe bere nami asa boy hujalo hami tiap digodang nami sedia mamulanya kapakulingon ajari hamu mahami songoni madohonon nami tuna tua-tua ni huta tahun ba buat tamu maju tuan digodang muna gabe jala horas moliate madina tua-tua jadi di hamuna pada nami adorang sohupita hami di bagasa tikion takas mahatahonon nami tua dopan ni Tuhan dia lu nami ala godang ku jalo hami pasu-pasu na godang si bahero na sonang dang tarlili dang tardodo hami basa-basa ni Tuhan nako jolo hami lumobi madi pardonga sarepion ni anak ko nami do parumain nami adorang so dipita ho dia lu nami tu amat raja inata sore pada nang nakalan dia na lulu lumobi matu amat na martua de bata upasa tami na puratiar tu hamuna dalam muna do martangi yang tua do pani Tuhan na satu nganggiat marhite uning-uning ngamu tiara kasalu aka pangi dua alu nami tu do pani Tuhan otik so sadia bena buetar pasah tami de batiar sikat ni bulung marata asarata do di hami panggabi parhorasat di hami poparan di pung nami di bagasa tikiun las marohani damang macaluat ya mang jadi songani mamang pada nami dilas ni rohanami dang terlili dang terdodo hami basa-basa ni Tuhan nako persauliok kami takas huha nguluh kami na jongjong dotot dini debata atau di porbadia sikat ni bohi ni Yesus Kristus na mangajari jalan madongani hami atau patuduhon las ni rohanami di bagasa tikio takas metung alu-aluhon nami tua mata namar tua debata Yesus Kristus dotot di porbadia asa tungang gia marhite uning-uningan mo dapo songon nani do ni parpesal meni asa puji majahoba aletodiku puji maibana marhite uning-uningan arba dohot ogung panonggaki ala marhite kodangmu di bagasa tikion neng pujion nami madebata asa takas Tuhan ina gabi makas hutun ulau nami dohot to di porbadia miat di pungono nasa marpakuli kami di bagasa dohot lasni roha bae mamang pangalu-aluan tua mat tua manar tua debata Tuhan Yesus Kristus dohot to di porbadia Maulia tema di hamuna pada nami ditangi hot debat hama alu-alu na pinasahakmu asa tunggang gia gabe pilihan nami di hami peparani dopung nami tua dopan ni debat amar hite godang na pinasahakmu asa gabe pilihan na khusus doho punganot tua dopan ni Tuhan atong di bagasa tikyope dilas ni rohan nami dinong majalo pasu-pasu pardonga sarepeo nanak doho parumain nami asima rohani Tuhan ang gia tu hari na mangihut anak naulo pangihutan ni naulo mangihut di tonga-tonga nami lumobi tua dopan ni debata atong neng majalo tua ni godang mahamin nasabona hasuton asa sia alu-alu nami molo tunga dong aknong dia kapakuling pangalakeo do pamereng nami maradopon akadong asahuta mata raja inata sori pada asa tung marmar pusu nasida laho manangio dia ka alu-alu nami tunga alu-alu damang ma
tua mata raja doho inata soripada. Mau lihat mah gabi majalah horas asa tangan donin na botohot jari-jari doang bujungna 10 jari-jari saluhut na marsigat janggajangi dihamua mata raja inata soripada donga saulaun donga sahutan ni bona ni hasuton nami dinaung ridik kami na marmaranggi maradopo boru bere do ibe bere nami mulo tunga dongan dong dia kapangalak keon raja nina tua-tua radido hami mani ditiroi doho diajari nuaing pe asa tung sahat asa marsahala hami makuling di bagasat tikion asa huata kami amat raja-raja panggonggomi habonaran ni huta doho tot dini tuhata di bagasat tikion asa di bagasat dame hami di bagasan las ni roha mulai sa namamukan no sahat tu namani puli gabe dapok songon nanidok ni na tua-tua asa silamlam ni naurukuru silamlam mai toba di nama jalo tu ni godak kami di bagasat tikio sahat tu namani puli tungasima rohani tuhata dana dang marungut-ungut nama tua nama godak totong ma marlas ni roha atau ngaluh-luhot damang ma tu amata panggonggomi dohot habonaran ni hutau. Mau lihat tema ditangi hom masuluhu dia kalulu nami di las ni roha nami di bagasat tikion atau ngamak pade nami di dok na tua-tua sa siajur mula-mula siajur mula topa mula ni halak hon atau pemula ni halak marroha di bagasat tikion di neri kami hami namar marangi ala takas nama bukau nami doho ulau di bagasat tikir doho godang mula-mula tung takas ma bawor hatami doho godang mula-mula. Lihat masaha matutu di hami mula gabe mula horas lumobi mamula ni pasu-pasu di tuhata di hami marhite ulau las ni roha di bagasat tikion atau ngalanunga salo hami mula-mula nauli mula-mula nadinggan tamado hami manop batu adupan ni debata marhite 10 jari-jari doho uduk si majujung nami patuduhol las ni roha nami di barbu ini holong ya si rohani Tuhan naku jalo hami atong baik damang ma godang sobat tuang mata raja lumobi ma tua adupan ni mata namar tua debata. Sini rohani Tuhan dinaku batakas susop pahami amata namar tua debata anak na Tuhan Yesus Kristus doho tot di purbadia nangaka mata raja inata sori pada saluhu na mata hena liat na lolo di bagasat tikion atong patuduhan las ni rohanami neng mga liat mahami nasana bona hasuhuton ang iya dapo songon nani do ni na tua-tua asa binua ni natano liat nya peo tinggi pasu di so mahami riting poparan ni do punami nagabe namar sangapi neng majalo godang liat anggia marhida godang liat na pinasaha mo ditungos debata di hamiguk akka pasu-pasu takas mabay namang godang liat ya sa mga liat kami peparan ni dopong nami di bagasat tikio.
ulate mapadde nami di bagasat tikyon. Tungasima rohani Tuhan merhiti kodang dia na pinasaha. Takasutangi hamido di suarani musikmu di bagasat tikyo saha dua kasaluhu aka pangiduan. Lumubi malu alu nami tu Tuhan. Atong patuduhol las ni rohanami di nama jalo pasu-pasu pardongat saripeon neon. Yan akon nami doho parumen nami siya Tuhan tamarhiti na posona. Marsitangi angam mahakahami na marmarangi yang giat dapot songonan ya nina tua-tua. Asa japulan ni si bagading nina di atas ni dulu ni perdingdingan. Oras mahami na marmarangi poparan ni dopong nami do marboro di bagasat tikion. Ala takas do olo hami jala marsi pairing-iringan. Jadilah songoni ma di bagasat tikion nate maluang gohita. Asa pasan no pitu godang tay narohaku. Bolo taringo tu godang-godang siuki di hita. Imarasika ni godang marmeme buhay do orang muka baba. Asa pasan no pitu godang tado boruta. Ngabe? Jadi nuaing piamang padde nami. Di siluan ni rohanami marhite perbueni tangiyang niya kadopong do akada tulang nami. Huzalo hami do itongod di bagasat tikio tung marulupulo do daging do hoto dinami. Inorhon niya si do perbueni tangiyang niya kana marholong ni roha di hami. Patuduolas ni rohanami to dopan ni Tuhan lumobi to bona hasuhutot di bagasat tikion. Riding do hami nueng di zona kana marmarangi. Asa tunggang gia terudi hami nong dia kamarhite pangurupia silio ni tangan. Marhite meme nami tu anak do tu paromain nami. Mulu tungpe holan. Ya nakota do paromain na boy termeme hami di bagasat tikyo tu amu bona hasuhuton. Adong makari nauli adong aku naringkan. Alai di hatani meme. Na boy terpasatami siya kami akahanggim di bagasat tikyon. Dohono do songon nani do nina tua-tua. Asa titin na tinopa golang-golang pangarahuna. O tikso sa dia penon. Meme na boy termeme ho kami marhite siluan ni tangan nami diringki sitio suarai balas marohamu bona hasuto ni madohonon nami ate. Jadi tujolo majolo akang nami do abang nami agak ke depan sikit kak. Jadi nuaing piamang padde nami nungatung las roha nami di naropa romain nami tu adopan nami hujako kami martongani bagas asa siut tiapang siut dijual si buah sangat si buah tuan yo paromain nami on anggia di tonga-tonga nami. Asa gawe tau na bidang on na gawe panlangean hauna belgo gawe pangusadean doho bulun na ridang gawe pangalinggomat di hami nasa bona hasutundang di hami na marmarangi asa humeme hami mayanak kon nami doho parumain nami di bagasan las niroha takas mabay namang godang marmeme.
masih sada anak si sada boru do hita dihita na marmarang. Ala itu songo dia penaboy terpasahatami mulu subuh pemanggo kilas ni roham di bagasat tikyo marhite me dalam mude martangi yang dihita na marmarang. Asa satu hari na mangihut. Asa gabe na taula sinur na papahanan nami asa boy. Ujagar jalau sangat sianina nek si meme honon nami. Tu anak tak no parmeta. Las maruhani daging mo las maruhani tim atong makira masan nadaw majuput siya najumono meme na hupasatami. Diakang nami do di abang nami di bagasat tikyo. Nasa marhite ulaunon di parumah tangkaon ni abang nami. Ibu hamu didili andor mo jala dapok songon nani dok nina tua-tua. Asa tubuan lak nina tubuan si koru di dolok ni perbatua. Asi marohan itu hatibu di jama. Bertian ya kang nami di jama debata. Asa hatop pamu si tubuan ni anak si tubuan ni boru. Jala dong amune tong saha tu nasaur matua. Tu songon ni peneng meme na buy terpasahat tami dohonon nami ma. Songo katani sulu-sulu peneng matua naman dok. Asa titin natino pahudong bailes ni rumah. Otik sosadia penatar memehok kami siya kami salu peparan di daw puta di bagasat tikyon. Dihamu bona hasuhuto nasirohan itu hata. Segodang matong dihamu pinasuna. Songone maratu hitate ngabuy rata pasaha tu buruta. Jadilah songone ma dihamu na buru nami bere do ibe bere nami nang naboru nami saluhuna. Mau liate madohonon nami tu hamu di bagasat tikyon nak kambang boru lain nami. Do di bere nang ibe bere nami takas do hidahami dia keperjongjong muna. Napatuduho silas ni roha hita. Ala nunga. Kujalo hami di hami gondang di bagasat tikyo dia kami ula-ula muna di peparan di dopu nami namar marangi pertikia nompe upasat kami malas ni roha tuhamuna songoni ma suara nami pertikia kupasat kami ma tu boru beredo ibe bere nami Malate ma diamu rezena ulula nami. Jadi soni ma dihita di amang boru ni tulang tanah poson. Alau turut di tayo sok kubereng narodo siyan Medan siyan Tanah Jawa baik na di Kalangon baik na di Huton asa tabain alusta tomuk ka bapa nami do abang nami para nami soalnya udah semarwata jadi gabi majalah horas majalah gabi soni dihamuna hula-hula nami lain nami tulang nami do na tulang nami saluhna takas do songon na idamuna rodo hami di bagasat tikon na batuduhon silas ni rohanami olo le olo alana wato hami molo di meme hula-hulay geleng wajib do gelengi romar sa batu hula-hulay di bagasat tikinima do di bagasat tikon lain nami tulang nami hiras ni rohanami rodo hami manob-nob muna oti sosadian non nabu terbak kami lasma rohamuna soni dok ina matua mak dang sekak pulung ang sejadi palia dang sudah nami nang pepabenan nami sosadia tungoti pennon nabu terbak kami titin natin opa ma jari-jari paniok na tung soni pennon natupa sa ituhat ma manggoke pas-pasuna abang permusit nami paridana susuk perlepan natabo naing musabaw nami ma hula-hula nami on padamang ma soba godangi asa maju ma na tulang na poso do tulang do lain nami do inang baw nami padamang ma ubar soba
dalam mena perluga tutugaras. Sudah meta dapat tua jala sudah meta horas-horas. Matutu. Lima pasat kami tu tulai nami melata. Baha kamang buru. Aboy huwalusi hami dia kapadodo aroromuna. Enggak, tulang. Oh jadi makatai mahita dus marohata te makamulati di haroron ya kapamurutaw. Doa kaleta. Jadi makatai mahita di hamuna lain nami iboto nami. Amang buru nami na buru bere do ay bere nami. Oh, lo tulang. Mau lihat dohonon nami tu adupan ni Tuhan di bagasa tikio na kerajaan ni amang buru. Tung takas martua do hami kerajaan ni hula-hulam. Na di patu pade batado hamu gawe perhitian na patuduhon las ni roha. Di hami saluhu na kahula-hula. Maka amang buru di naroha mi mada potok kamu na di uduk ni roha muna 10 jari-jari. Uduk doho si majujung muna. Amang buru masalas do roha nami. Tungudur doha musongon na mardala. Roma da potok kami pasahato sopan iu muna. Dia kaparbuin ni tangyang nami. Las ni roha nami di bagasa tikio na amang buru. Tungris doha mi dapota songon na manabur. Jojor songon na manuat di sopan na pinasahak muna. Tuhami hula-hula muna. Atong martangyang mahami tu adopan ni Tuhan marhitilas ni roha nami di bagasa tikion. Di hamuna rahalu na raja ni pamuruan nami. Asa makira siya na daw. Majupu siya na jumono mariharoro muna. Di bagasa tikion tuak karina mangihu. Di hamuna salu na kamang buru nami. Ang giya marhiti tangyang nami di tubos dewata di hamuna. Gajang niumur mardongan hahi pasod doho. Torang dia kapaparan. Asa gawe matong na niula muna sinurnak papahanan. Tuhoras na salu akapapara muna kamang buru. Atong disika na pinasaha muna patuduholas ni roha nami. Sulu-sulupan nami may haratan ni nama tuwa na madok. Asa bago do na marhanto dulu anggan na marubian. Horas jala gawe mahami salu na hula-hula muna na madjalo. Di hamura jani pamuruan nami. Asirohan itu hatta tugadana matong na mga liya. Akamang boru asa sa akan nauli. Sa akan adinggan nasa dapot songon nanido ni dadian na tolu. Manaknin na mardongat tubu. Elek marbolu soba marhula-hula. Nung atong taulaho di bagasa tikyo nasa tarida parbueni. Dalihan na tului. Neng Roma hami maniukuma. Hamani niu kamu las manebe-nebe ya kamang boru nami. Berade mahamu. Asa hupit tahami godang nami. Asa tunggang gia marhete. Godang sompe. Godang sabe-sabe doho. Godang siu nau pasat kami tuhamo. Saha akan na pinarsita doho pangiduan nami. Di pasaha tua tuhamu na kamang boru nami. Amang pade nami. Di bagasa tikyo neng borhak mahami marhite. Uning-uningamu. Doho tangiang. Asa tung takasaha akan nauli dapo akan naniluan ni raja ni pamuruan nami. Marhite ulon nami di bagasa tikion. Tung takas ma paborhat nami. Marhite godang sabe-sabe.
Jadi dihamuna kamang buru nami lain nami. Gabi tulang. Ibo to nami na buru nami bere do ibe bere nami. Akamang buru tung songoni penoeng di haroro nami di naro hami madapot to kamuna. Hupita hami godang sabe-sabe dalan nami do itong martangi yang tua dopan ni Tuhan. Asa tungang giya marhite ulot tasing di bagasa tikion. Dihamua kamang buru nami latak kasuboto hami nueng. Nung asikop ya kapar rumah tanggau ni. Dapo masongon nani do nina tua-tua. Asa dorhadukan nina tugu-tugu ni lopu. Ador hati ti tugu-tugu ni horbo. Nang pepeng mahamu saruma tua salu na kamang buru nami. Asirohan itu hatta sahat tamatong tu namar nini. Sahat tu namar nono. Akamang buru. Takaswida hami di bagasa tikion molo tunga dongpe. Dia kapamatang muna na marhanga luto marhid dia kaparsahiton. Riso mahami riding akahula-hulam na jongjong manangya ko kamuna. Takas mapasahaton nami. Di paguling nami di bagasan guarni amado anado tod di purbadia. Hami hula-hula muna mabuak kamu di tangyang. Molo tunga dongpe akahanga luto ni. Dia peho debata matangan nandogok pasu-pasu iti pamatang muna. Asa marhite tangyang nami do pasu-pasu ni Tuhan. Asa tanggal mapeuti siya kapamatang mutu akari namang ihut kamang buru. Atong di bagasa tikyope dohonon nami madihamu salu na kamang buru nami. Asa horbo baniara nina pinalua pinagagat pinabara asa nang malua. Di dia pehawa kasalu para muna kamang buru maringanan. Na di huta tusung jadi marmara. Na di kota manang di pangarat tope tungso jadi mahua. Atong asa dapo akan nauli sapo akan adenggania kamang buru di bagasa tikyon. Tungasi marohan itu apar buen itang yang nami dihamuna. Akamang buru nami. Dohonon nami manung atung takas behu pasatam ya lulu nami. Dipita-pita nami pangiduan nami. Sirrohan nami perbagas manangnya kok kamu salu nakapoparan ya mang buru nami. Asa tu hari namang ihut atong. Asa saha akan nauli. Saha akan adenggan. Dohonon nami masongon na nidok ni na tua-tua. Asa saha ni solu matong saha tulawan ni tigaras. Tohori rodang ni bulan. Asi marohan itihat dihita poparan ni dopukta di bagasa tikion. Ditongos debatama dihita gajang ni umur mardong akai pason. Saha makan nauli saha akan adenggan. Totong mahita di ramoti Tuhan. Jadi naruhan nami akamang buru boha. Adong dopiak kasih elu samu molodang asapas tapi tu godang ta do sitio-tio. Las jalo tulak kuma. Edo. Dus maruhata mamita. Dus maruhata. Jadi nueng pemang pade nami. Dinong sipul hami majalo tuan ni godang nami di hami nasabona hasuhuton. Nang di hami na marmarangi dapo maka perbuena tu hari na mangihut. Asa dapo songon na nidok nina tua-tua balitang pagabe na tumudalo sitaduan. Ari nami magabe paparan nidok pun nami raja sonang parhutala. Boru beredo ibe bere nami. Nung atung takas sami marsi pauloloan. Atong tinahumul tionin nabi na itu panuhatan na pangardoman ni Boras. Badamang masih tiu-tiu las padomu tu hasahatan. Asara madokok kami tolu halihoras. Tadi masuk mawek kamu tulang satu hula pangulia sudah sali masuk mak. Gawi mau lihat Alai nakok dan tulang mau tujuh pak kamu persiapamu. Tunet layani jonnon upe hula manalu sudah jabu dole tuak ada cakalla urusan mak nakok do. Jadi songani madihamuna rajai hula nami tulang nami manalu. Sudah mak. Bona tulang nami Malau, bona hari nami samosir, hula na marmarangi di hami, manang dia makon. Hula nami taba na marmarangi, silitonga, silalahi, dohot hula na poso pangulian ni abak. Nahampun, di pangidorohan nami raja nami hopar di partikia sauduran, sahali masuk mahamu, tulang nami hula nami, sahatu pangulian, asing ni nania bangas, songoni maswara nami. Raja jolo bandadu. Buah keraja nami. Airan son naking. Nungabe. Atau ngabu upita hami pa nomor raja nami. Gabi. Tapake sa sasoti. Jadi nueng pe abang pade nami. Lahu jakono nami ma di raja ni tulang hula nami bona tulang bona ni hari. Hula na marmarangi dia kadamang do pangulian nya kaya nakona. Asa takasu jalo hami marpoguni alama bedamang ma. Godang panomonomoni.
Muna raja namang baru nami si Gultom. Gabi raja nami. Binarohan Raja itulah. salu na tulang muna dohot. Sudena nasa hula-hula muna. Do diak kaparibla muna. Dinaroha mi wanta potok kamuma. Ima dina las niroha nami do las niroha muna. Nama buat boras pirham itu hamuna. Amang baru. Olo raja nami. Karena dihutin at tulangmu. Songon boras si piritod di.
godang dak pola si pujian o tidak pola si hataon. Tusong ni do penaboy. Tarpatuhami dapat tok kamu na raja namang boru nami. Songon na ni hatan na dua-dua ro asa firma pokki baul-baul pasalongan. Firma to di ujulu-julu madala ni pasawotan. Matutur Jadi raja songi nami. majo raja namang boru ala huwi kami nak takas sudah nak keria kana marah-maranggi nak pe. Narohan nami tulang itu langsung maju tu si Leven. Ido? Tulang Ay no ro kasau Olo. sa tami majo na Aset tulang kursi robo siya kamu kami raja masih nami. dapat. Tulang narobok nami si Leven. Atau kamu boros pirni. Tapori si hamu Tony. raja nami. Perbuai pirna ni buannya kada tulang. Tulak silaban. Na tulang nami. Dusur hatta hita silaban. Maulati madi tu hatta. Maulati manang hita saluna. Dihamuna raja namang guru nami marga gultum. Olo raja nami. Di siro gokumuna tutongan bagas nami. Dio pasod diari na tiuro nari pangalapa pas-pas monita saluna terlubu media punya nakon nami. Dinang mabuah boru bere nami. Ima boru nami boru melew. Marhitei roha mimanggohi goko do jojo muna. Adong do dihuti-huti akan natulangmu. Song perbuah pir perhitian nami mangilu tamat tadi bata. Anggiak marhite ulo tasadarion. Mertado di dolo ko diberekon. Atau gabe jala horas terlebu manilek kecigultem do itoku. Asa dohon mason hatan ina matua. Asa pir main dapok ki baru-baru ang petalongan. Marhite ulo tasadarion tangyang nami tamat tadi bata. Dihamuna marga gultum. Pir mato dimuna. Sai luju-luju dalam niaka pasamutan. Ataun pinasatam. Baru pasat kami mamusik mulu ngasih pulsi tulang nami tu bona tulang nami mamalau. Tapori raja nami raja ni bona tulang nami malau. Di parbuai pirna binomu raja nami. PT tapori kami marga malau. Olo raja nami. Urut do sawat karakko. Olo tulang. Nung kasahat kami di pukunya lamang muna mang buru. Ima di jojo muna. Ima di nang majalo pasu-pasu perjuangan si Saripe mahape. Ima pahupunami berenami. Ang giat matutu gabe rumah tangga na din gamay gabe rumah tangga si Tirumay di Jolota no suang soinang di Jolo ni Tuhata barhite mang bor ginarohami Olo tulang. kami kaning bor si Pritoti asa dohon ang masongan hata ni na dua-dua pirma tokpoki bahol-bahol persalongan pirma toti mo luju-luju madiang wakada ni pangawa Matutur raja nami. silok boti mo jami ang bro Mau lihat tu hula-hula na marmarangi. Na parjolo hula-hula nami tabba. Sadahata tabba. Bahaka raja nami tabba. Malate, aku siap manurung dan mewakili tabba. Oh gabe raja nami. Jadi di Hamuna lain kami, rodo kami mewakili set tabba. Olo tulang. Mereka manurung. Jadi buat kami nak yang berbibir, do emen marludu. Naolo marludu mau di Hamuna, marludu mau pangkabian, marludu pas samota di Hamuna pinopar ni lekor. Ate, hata di bor pir, asa pir menapoki bel-bel pasarona. Pir bato di mu lucu-lucu mah di Hamuna pas samota. Matutur raja nami. Kami marga tabba do manurung. Saya adu kami kan. Mau lihat Silitonga. Hula-hula nami siya na marmarangi Silitonga. Sadahata ma. Silalahi. Baru masuk matu hula-hula persiap manang naposo. Nahampun manang sibolon. Sadahata ma raja nami. Boha katulang. Abuy rahualu si haumulatiok kami. Diharoromuna doh akasiluan itangam muna. Ima marhitehon. Borasi pirito. Dia tiak raja nami. Ditulang nami nang natulang nami. Pupus daw pung nami. Doh aka hula-hula na marmarangi nang hula-hula na poso. Aka raja nami nungatung maselas roha nami digoko doho di jojo nami di namar yang nilaka hamu raja nami. Toto kami madok mau lihat itu adupan ni Tuhan. Ala di bagasan las ni roha hamu romat dapotok kami. Kami pinasabona hasutut di bagasan las hahipason. Di las ni roha nami totong di bagasan tikio na karaja nami di naroha mu madapotok kami. Hobar di gora-gora doho di jojo nami. Di buanak kana tulang nami do siluan ni tangam. Lahu perhitian lahu pasahat tangi yang ima merhitiun perbuai pirsi pirritodi akar raja nami dapuk masongo perbuainya kapak kuling do tangi yang muna dihamina sabona sutun di nama jalo perbuai pir di bagasa tikio siak kamuna tulang do na tulang nami dapuk masongo nani do nina tua-tua di tonga-tonga nami asa firma poki bahul-bahul pasalongan firma tututor di nami merhiti tangi yang muna do perbuai pirna pinasakmu jomu tatong akadalan ni pangomohan. Raja nami di bagasa tikyo katahonon nami di rilas ni roha nami
takasuboto hami anak na pinupus na tinongos nito dimon raja nami nunga dapot si rokak nito dina nunga majalo pasu-pasu pardongas saripyon siya tuhata marhite na posona atong patuduholas ni roha nami raja nami neng Roma hami madapot to kamu 10 jari-jari ududo si majusung nami dihatani soba na weno tersahok kami alayak katulang dangalan si patu paun nami namar ningo do hami hatani nama tua nama dok dak sudah nina pulung nang sosako gabe parira dang sudah pasahato sobani humpa tuduholas ni roha dalam pasangapo na karajani hula-hula nang natulang-tulang nami pisaluhna nang si patu paun ni tangan na sosadia radema hamuraja nami asa upit tahami gondang nami imay pangiduan nami akatulang do natulang nami Jeri song ni majo amang boru olo asa jolo ma hubabu majo tuhami yakana marah-marah. gabe raja nami Jeri song nom ma terlumawi setiap doho mangalakaw si majojo nami hami na Roma dapotok kamu las marohani daging mo abang pade nami di bagasa tikyo patuduhon las ni rohan nami dalan nami pasangapo di rajani tulang bonani ari nami hula-hula pangulian doho panganak kon nami di bagasa tikyon asa borhat kami mangalak kabay mga godang sobbay jadi naraku holo sulung mahitati holo sulung kape
Jadi kondangan nami. Si totoran nami.
nawai tio di bawah penghatan. Badam masih tio belas pedung tuh saat lak dulu kami tulu hali horas. Jadi Tuhanmu boro nami, akan lain nami. Togi kamu jo tulang ta, bona tulang bona nerita. Lahu mangaso satu kitu tongan ibagas. Tulang nami sila ban. Rajai hula-hula Yamu nami tulang nani nami. abangan. Baga sila, Bang. Rajai Arto malau Manila na sila, Raja nami. doha udurat tulang Oh, mangihu lihat, nami manurung. Raja nami alanung ngasipul huadupo kami dia ke raja ni tulang bona tulang nami. Partikiano kupasatam ya sa mga radi hamu raja nami. Pada nami ya sahuto guhami marhite godang mumarpogu ni alaman. Raja ni hula-hula nani abangan rajai malau. Badamang magodang panomonomoni. Baru nami mga radi hamu. Agak telek, agak miring. Pamiring sondi. Iya, iya. Malurus, Pak, malurus. Baru nami makarani. Roma mu raja nami raja belum.
Dapat dulu, sorry, dapat dulu. Dapat dulu, sorry, dapat dulu. Asal siap deh Budi. Dapat dulu. Berkacau besar-besar.
Maka tayo mahita raja nami di hamuna raja ni hula-hula nami. Na perjolo maulati ma di tuhat ta parding kabasa na mga leotikyon. Gabi di pature dia ka parsaurata marhahi pasok kamu Roma dapotok kami tupuguni alaman na marapang na marjual di bagasa tikyon. Akar raja nami molo tumpe. Hola tanga marsizalanga patuduhulas ni roha nami majakot di haroro muna. Balas maruraging doktor di muna. So ngoni suara nami raja nami partikino ku pasata mema tu rajai hula-hula nami malau. Mauli ate matutu dia muna mang burung nami nungga sahat tami tupog ni alam muna di bagasan haipason jalamu pe di bagasan haipason do dapat tami abang guru mau tumpe songonon di haror nami cukup kamu mendapat kamu nang burung nami Gabi raja nami. las baru kamu nang burung Mau lihat ya raja nami. abang baru permisi baju ham satu kinang Gabi raja nami. Udu timah raja nami. kami perbibir nang burung asau upasata mi jatuh kainganan nang burung Gabi jala horas raja nami. dia muna burung nami roja muna sabala sahalat duhala burung nami
Jadi songoni raja nami raja ni hula-hula nami nang penuh raja nami na tarsobah kami dalam memertang yang kehidupan ni Tuhan. Asa gabi na hula kami sinur nak papahanan nami. Asa boyu sangat jalau jagar seni nang sobahonon nami. Atong dihatani soba na boyu tarpasa kami. Dohonon nami masuk katani nama Tuhan nama dok. Asa titin na tinoba hudung les ni rumah. Otik sosadia paper gue ni soba nami dalam nami pasangapur raja ni hula-hula nami. Tungasi marohani tu hatta segodong matong dia muak kapinasuna. Hidup buti mahami partikin ko pasat kami Tuhan raja nami. Boleh ate mame ima hela nami do boru nami. Abang boru bolotung pewalan hela nami do boru nami na buwe me hami dang sudima uang boru dapat udah. Betlah horas raja nami. Pitahom raja nami. Amang permusik nami. Aneng Roma hami lah bermeme yan akon nami ima hela nami do boru nami. Asawe dabang majogo parna godang na partusi.
Molotung pe mangsa dia among berlas barohamuna. Asa dahona masongan hatanya dua-dua si titi sigopa matong kolang-kolang matong pangarahuna. Molotung pinas songoni songon memenami pasat tami tuhamuna mang nami. Tunga matari batama manggoi pasu-pasuna. Matutu raja nami. Saya dapat doha marah muate ke raja nami sa homolateh kami. Gabi ita mate. Jadi makatay mahita maulate maraja nami di bagasatikyun dilas ni rohanami nung atotong di patupahamu akasilyon itang amu marhite godang lahu manami hami las disok kamu marmeme tu anak kon nami doho tu paromen nami akaraja nami tung dang tarlili dang tardodo hami do di holong ni rohamuna marborgohok kami margagultum di bagasatikyun molo tumpe holan maulate doho tangyang nabuy tarpasat kami di paso-paso tuhan masaluhuna akan nanilun itang amu raja nami dilas ni rohanami di bagasatikyun. Atong dihatani meme na pinasahak mo to hami dohonon nami masongon nani do nina tua-tua asa bagok na marharto dulu anggun na marubian oras jala gabi mahami margagultum na majalo dihamu saluhu na raja ni hula-hula nami nang akauduran tugad dana matong na mangalea si monang-monang maka raja nami si puli raja imam Kasi puli ma. gabi jala oras raja nami Sauti olo tula amang baru olo raja nami kebetulan ulaunon nuang songon hatanya tua-tua nama dok tubuh ita di partai tangan tubuh olo raja nami boru di nasional panagaman alani nang manor terma akka paribanna asa sude paribanna alay huala sangap kami jutuna tua ni hutar raja nami nang tarutak kam asa manor terjahama akka kebetulan boru jamon paribanni boruon bohara janina tua bodo pe sada godang nai permusim kami upitahami godang nami baima godang anakku kido hamorao diau. Ai hoi hoi peawi nangka tudoro tutoruan Mangalulu ingolu ngolu nabo targoraria Asal sudena gele kira tak jari hangga Ara kopi doha morao dia Nasotai hukum awe akaronga Dara bola masa kabisi Alayana kokira terjadi hakikat Siap dong apa gorang hari Gugobo kwe masari Arian kekodari Lawa sekolah hokel leki Naik kota sekolah Sati poti kona Sikang nina tolang kogoki Marhoi hoi beawi nangda Tudolo tutolua Mangalulu ingolu ngolu Nabo targoraria Asal masa kele kira Sesatu tujuan Anak kopi Doha morao dia Ai tung soboi peauna tu pare dangedanga Sara sogo doa doa kira nalobi pasaria Alai sude nagele kira terjadi hahuranga Anak koki dorang marga dia Naso tari hutong awe akaronga Dara bola masa kondisi Arayana kokira dan jadi hakikat Siap dong apa gorang kai Gugo kope masari Arian kekodari Lama sekolah hokel leki Naik kodo sekolah Sati poti kora Siap dina dola kogoki Para hoi hoi peawi nangda Tudolo tutorua Mangalulu ingolu ngolu Kabar targodaria Asal masa hakele kira Kesahatu tujuan Anak koki Doha morao dia Songo doa doa kira Bersama magelia Saham Sahati solu Kali saham bah Putar
Horas, horas mang, horas mang, horas matutu. Jaido, kita masih horasan dong. Bisa mahita. Tinaw buwal tiyo binatu panuhatan. Bayan masih titiyo las padong matuha sahatan. Sada dua ton. Jadi song Dihamu pargelengmu marga gulto totong do di bagasan las ni roha. Dinar hudul hita di lagetiar di poguni alaman nami na marapang na marjualon. Bisok kupatu pahami sob banihum nami marhite pagori ni si panganon. Idahal las do mul natio. Asa makira senadaw majuput sen najumoro moraja nami. Dihatani pagori ni si panganon non. Doron nami mas. Gulang-gulang ang Otik so sadia penatar patu pahami. Nalaw sob pahonon nami tuhamu. Amat tadi batama na mangguhi pasu-pasuna. Si monang-monang mata jalang mahula-hulat ta. Songoni ba dia una berunami asa buka mua deketa asa tabasa hatong berta. Boru nami nagabe paromemu anak muna nagabe hela nami marhite honia kamang boru disodu batu pahami idahan nalas dohot dekes tio dohot dekes mudur-udur di atas liping karaut anggia marhite dia kata yang nami hot matong panggabian di hamuna hot manang parhorasan tio matong ai inu mamuna tujulenon tio nang paseria muna asa mangudur honana ma mangudur boru nami di hamuna marga gultum bersiap-siap paralelo bersiap-siap. Habis sotang yang asa sisi masih ko pagolang-golang pangarahuna molutung songono pena boy tarpatu pahami seamat tadi batama namanggohi pasu-pasuna Matutur raja nami. termasuk tulang Jalan, Mak. Manado atau cepat dan tepat. Tulang Manado isang Manado dope. Manurung. Kami bere tulang muna manurung Roma buat dik kinamokmok dik kisimurudur do idahalas do tio barhitio nama jaro parsari tio kamu sian Tuhani bari tena posona asal las babada muna Idah aja tu suatu hasil tono coba kamu nyo. Malau. udur mahamu Nyo, malau. tio manang tamatang bolo songon Idah aja tu son, idah tu malau. Hasil hutan. hudung nai malas di rumah odik susadia na boy pasahat kami katulangmu tuha tema mangkogi pinasuna. Olo raja nami. Perero toboru. Isen. Imari nama jalo pasu-pasu pardonga sari peokos jatuh hatta marhite na posoro. Bahasa repoisi. Baka mo jadi tu son. Rohanami. Maria iya tot dinami. Di son rohami do na tulangmu mabuan. Idan Don. las do dekitio Usah do coba kesahat. Angkia matong tamiang nami mon. Tua mata na martua di bata. Asalas marohani badan las rohani tot dimuna mangaton idan las nabi nuan ni natulang mon. Olo, Songoni parwao balik to, kesahat. parwao. Saha mana uli saha mana dengkan. Pasahaton nya mata na marudo. Ari si Darsan. Muna dua. Atau Tangkap, doh eh. masongkatan nama Bisa dua nama ngaris. dokon. Si Titi masih opa horong les di rumah. Ari si Odik Darsan. selesai dia. Ida halas do deke natio deke sahaton. Amat tadi batama napa sahato pasu. Matutu. Kami masalah horas jalan. Oleh ate tulang. Mula maju siani. Jadi tutulang nami. Disombamu tulang asay tur di bayan nakaparhubas. Idah dihamu. Tusot jo itu dah. Tulang. Nga. Ubas sa time maju tu paralelo. Songone mak dihamu na pangulan ni huria nami. Alamar si panganon namay nang amang baik kamutang yang marsi panganon dihita. Dapat huria na manggogomi pamatang ng torde nami di ulaon nilas ni Roha yan ako nami ima si Irwan Gultom dohot baru nami Belda Kofifa boru Malaw asi Roham Tuhan adorang sopang kami Tuhan si panganon na siyan hamurami nanilek ko tuhami pinatupan ni hasuton jumuloy sa madusa nami nang salut na hami na pungudison asa tung tama hami Tuhan madjalo paso-pasumi marihite gogo pamatang tuhami laho manguduti ulam nami di bagasan sa daryon. Ale Tuhan debata nasun gogo dohot para si Roha dihami salut na. Asiroham Tuhan paso-paso matuhan yang ako nami nama jalo paso-paso parbagason. Asa toktong si bualas ni Roha atau tiruan itong atong aso para anak parburu nang songoni Tuhan tunatoras na sida suhut para anak di keluarga Gultom dohot keluarga Malaw leon sa dani Roha holong na marsi holong at Tuhan
namar sitangyangan asalam tu sadana lam tabaka bilangan na porsia nama joguarmu jala toktong ho di tonga-tonga punggan nami ulaw las di roay nak kondok boru ni ami di bagasan sadarion atong upasat kami matado pamunda badi Tuhan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus sioloy kami jala na mangalion paso-paso Tuhami salutna mga saun anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami oloy ma Panginoon na posom pinuji magwarmo olat nyon sogot rodi sa leleng ni leleng na amen martua mamanga Satu. Lain nami rojo hamu akale padahal kamu jodoh keon. Ay dia anak situ orang daking. Manang na isi petaho akalai nami amang boru nami. Boru ni raja sonang parhutala nami rasa ma. Bere nami tu jolo jo hamu akale. Hu pakai hami satu kigogo mune. Om tahu nga dihita sud. Asa ta padahal jodoh keon. Dihita sud, om tahu nga dihita. Pasaha majo tahu nga tulang manurong. Na orang Manggora marsigoita kita marsipatureo di ulauno ni madohono tuhita saluhuna. Jadi ada orang sota padala deke. Songoni ma di hamuna raja ni hula-hula nami nang hotak kami saluhuna dia kana marta. Olo raja nami. Tusa Gajang. hadap kamu tuh Tio dekelas. kalau mengikan Asa tubuh tujuh nama penjemunang baru. tusa Gajang juga bertegawe. Gajang bertahora. sehat tusa tuh layani Nomor dua dia muna salu namang baru nami. dan Asa dohora masuk hati na. Kini paraman. Tunga mata di bata. Amani pani. tusan Dia deke tuamu. dan berbagi dua tusa dua Asahat. hari si con dan dia adu mulai saya cuma nih amarannya tuson Nga sahat dakai. kosramu Yo madeke. Kusi jalo parorot. Tangi kamu. Baik kamu dua. Nai Marco doho nai Gideon. Nai Marco doho nai Gideon di boto nami. Na boru nami. Nyo deke tuamu. Pasaha majo tubuh Nai Marco nai Gideon. Nai dia nai kalak neon. Bona ni si tijak. Roh kamu tu son. Nyo deke ulu ni. waduh Nunga. Baru ni mati boru nami. rodo Ala kasih pulsa boru ni hasuhu to. lalu mengikan Uno ay ulaw no di hahadoli nami. Tulang Para ni puta huta toruan. Ni ma ulu ni deke tu boru nami. amarani tunyan Boru huta toruan. Na di huta ma barjolo. tusan Huta toruan. Dua mulai, tu dua mulai. amarani Huta toruan. Ay di daking. Le payung isun lain. isan karong isan Pasaha majo mo siya tulahula na martinodohon manurong. daya Tu du bere nami lain nami. Manurisi. Aman nomi. Nyo deke tu hamu. Siap boru. Tusan, Huta tusan. toruan. Pasaha Amarudol. Pak Nomi. tusan nih Pak Nomi si Hoping. Nyo deke tu hamu na. Boru nami huta toruan. Dok bere. Si Dia do Polo. Pak Nomi onnoy. Pak Nomi nah dia Pak Nomi Deke. Ay dia itoi. Siap boru ni paparan ni hahadolion. Ama Nomi salo Huta toruan. Pasaha majo mo siya tupan jaitan. Pasatamu tu huta toruan. Kali kamu majo le aliang nedo ay. Jadi alang kasih pul siap boru tak do hatata. Huta toruan. Jadi na barulan ni huta toruan. Ni maulu ni deket. rohanami urupannya matanya kami setonga-tonga ni ruas ama siya kuliat Baik nodongan aja. asalam margogo Saya ada. akauliatay mabuanet de puji-pujian Om patulungan tubuh namin sa Japur. Dongat tubuh namin sa Japur. haroro nami Ima do boru beri. las marohamu Saya ada jalo may dati. Saya ada jalo mau di sini. tonga-tonga ni Om patulungan tubuh namin sa pertemuan. Boru beri. Saya ada jalo mahita. asa dapat songok kata ni upasa Omat dihita do. daul pasalongan Dongat tubuh namin adong dihutaon. taban itu hatta madi hamuan noragam ni panamotan songoni ma atari dan lastiroan nami Om madihita. Nadi ujahan on. Nadi hutaon. kaparadi may detay Ot dihita.
Oke, buat pengantin Irwan dan Melda ada sedikit sebagai ucapan selamat dari kami Pungan Ina. Inilah kami Pungan Ina, Irwan dan Melda. Kami mengucapkan atas Pungan Ina selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia. Selamat memenangkan perayaan cintanya yang selama ini sudah dijalin dengan penuh rasa kasih sayang. Kamu akan menghadapi tantangan ke depannya dalam mengarungi rumah tangga. Oleh karenanya, kami mendoakan semoga Irwan dan Melda tetap kuat, satu hati, sejiwa sepikiran, saling percaya, saling mendukung kemanapun rencana yang akan dijalani. Kami mendoakan semoga dalam rumah tangganya bersukacita, dilimpahi penuh berkat. Di sini ada sedikit kado yang bisa kami sampaikan, ada 2. Kebetulan itu dari undangan Parboru dan Paranak, ya. Jadi bagaimanapun yang bisa kami berikan, Irwan dan Melda kiranya senang, sukacitanya melimpah ya, dan memberikan manfaat lah itu dalam rumah tangganya. Demikianlah sepatah kata dari kami Pungan Ina, terima kasih. Sampai pada masa tuamu, akulah tetap Tuhanmu, dan sampai masa putih rambutmu, aku menjagamu.
gabe keluarga na berbahagia na sida tujuan ni reon keluarga situruon dia tongan ni keluarga tongan ni masyarakat terlumui ma na biar maradopon debata molo tu songo dipin na boy terpasatami songo dalan nami marupai ulot to di baga seperti kianon las marohamuna molo petu gula pakyom muna lam tutong kinama molo petu sira lam tuasim nama molo tu songo dipin na boy terpasatami hatanami di baga seperti kianon las marohamuna las tajalo mamusita teh. Jadi narohana mi amang do tamu kenang naro sia totongan huria ala torok do pidia kana marholong ni roha basa halima kemulatihum marahamin nusaluhu nati akamang gabe amang pada nami asal salak kami burang ya ton nami panamang godang no partusi jadi songoni mandi hita kongsi perdomon naudi. Rodo hami siya dong akarijum, siya kator camat, takas doi bereng babai sodone iu camat kan. Walan padiangan do, kebetulan lalu kiriman lah, tugas dari mana? Dohot siya dinas sosial, dohot siya puskes. Jadi dos rohata, wah adong do makan andok kata lo menon, sisa dahata. Mau lihat godong tuai lo dos ni roha si banda saud. Mau lihat madi Tuhan, mau lihat manang di kita saluhuna. Di son do ngasakarejo muna rodo hami. Ima di siala nama jalo pamasu perbugason persaripeon ya anak kota. Nadohot do hami marlas ni roha. Jadi Tuhamu pengantin. Adok si dohonon nami Tuhamu. Hamu lunga marhasohotan. Jalan mamuka rumah tangga naba rumahmu. Moloidok sohot, adong do lapatan nyon. Tangi honda, sohot inna. Sohot, sosial haposon, hot di parumah tonggaon. Dari ko kamu ma akabakowak komula nanti kiri haposon mula. Lului hamu ma pangalah tuhan. Asa anggiat. Tujuan narion, gabe keluarga sitiruon, keluarga na bahagia hamu di tonga-tongani masyarakat terluwi di julon Tuhani. Asa doholok kebasoan hata di nama tua, pinatiko kujur madito pinitapian. Malak tu dia hamu mengalaka, setu sima dapotan pas. Matutu. Jadi songoni matu hamu amak pak gultom dohot keluarga sudi. Tuk songolo peharoro nami, adong nanon ipasahat kami, las marohamu. Ido penabuhi terbaik kami, adong hata di nama Tuhan nama dok. Titin natinoba, golang doang go pangarahula. Songoli penon nabuhi terpasahat kami Tuhan muna. Tuhan teman amang gohi. Matutu raja. Jadi amang pandai nami. Saya lima dokum ma, saya lipas satu mamang. Kami masalah horas diulot to di bagasan pertikianon. Dihamu pun suhut nami. Dina sahago komuna tuhami. Donga muna sakongsi. Ima diulot to di bagas seperti kiron. Diulolas niroha. Ima dinong sikop. Anak doh buru ni uruyai majalo pasu-pasu perdonga saripeon. Las di bagas seperti kiron. Nungarohami donga muna sakongsi. Dina badu tuduhon. Sisada anak, sisada buru hita. Di tonga-tonga di perkongsiota. Sisada las niroha. Opertusima dianggaran dasarta. Nang tahataya sepakati. Molo tuk songodipen non. Nabuhi terpasahat tami.
na siandus ni rohatta doi ate amang bonasut nami alani las menorohamuna majalo na pinasaan ni hita kongsi tuhamuna lasong ni manang di bereniba sirwanate ni ulot di baga seperti kianon ima ulolas ni roha agia matutu gabe keluarga na berbahagiamu tuzuluan niron jala keluarga yang takut akan Tuhan ya, kepada buruh kami di Melda inilah tradisi orang Batak ya. Selamat datang di keluarga Batak. Inilah keunikan budaya Batak kami ini ya. Jadi kedepannya rajinlah kalau ada pesta orang Batak ikutilah ya. Nah, sangat senang, sangat berbahagia. Inilah budaya kami ya. Jadi di budaya kami orang Batak ini saling membantu, saling mendukung. Nah, itulah uniknya kami orang Batak. Jadi molotung borhap hamu ma tu tano persarani tu hattama nama dongani hamuna di tano perserahan saya di tabai tu hattama di hamu kelas tiroha asa jup pematu songon hatani nama tua asa tubuh sikorun di dolok ni purbatua tubuh anak kamu tubuh boru dongamu matong sahatu nasarum matua asa pinatikon huzur tu jolon di tabian manang tu dia petok kamu mangalaka saya totong ma dapat diaka persaulian sahat masuru sahat tu bertia di tikaras toho metong di rendang di bulan upasata minon silas ni rohanami di bagasan pertikianon leleng mentok kita mengulu saat kita tu panggabian sahat tu parhorasan totong ma di pasu-pasu Tuhan las tazalang nama hido amang pade nami asa uzalak kami coba ni hasuton nami bad namang godang na bertusi Sopama Jehovah de Batata Amen Haleluya Sigogom langit tanon rodi isina Amen Haleluya Betahi kalang marsingkang tujona Amen Haleluya Nasokal jalanan Bariado Jehovah Amen Haleluya Edeho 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 Amen Haleluya Pujiman Jehovah de Batata Amen Haleluya para sirohana suburung doibana Amen Haleluya Taedeho ma korni de Batata Amen Haleluya alani dengani basana tuhita Amen Haleluya Edeho Amen Haleluya Edeho Amen Haleluya Edeho Amen Haleluya ora jadi mau lutung adong dope yang seksi-seksi Rodo hami menghadapi pesta dohot Jojo Muna keluarga besar Gultom namarlas niroah hita tutu apala ditikyon ima nama ngalap pamasu-masuon sian bagas joron itu hani dohok manggararadat nahobar tu adat Batakta nasomaralo tu lomo ni rohani Tuhan jai rodo hami eda siat dos ni rohatta doon nama mukaon 5 julo si 500 godang nahita ida 25 halak jadi jumlahnya 12.500.000 nang songi dohok kibot sada 1,5 juta ida dah jadi cidohonokku tu hamuna acim mau tu sira tonggi mau tu gula pakai muna nang songoni matu bereni ba dohok boruni ba semoga menjadi keluarga yang bahagia keluarga yang takut akan Tuhan keluarga yang bisa memberikan kebahagiaan buat orang tua, buat keluarga dan buat sekitarnya. Jadi tungsongoni pehata na boy hupasahat di tikyon, Tuhan mana masuk hita, Tuhan mana mengaramoti hita. Buti mahata sian hami dongan munaida par julo-julo. Mau lihat ya? Nah, idok naik masuk. Gabi dah, oleh dah. Masuk. Yeay, masuk tidak?
Masuk, masuk minang isos kopian. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tongsu masuk, masuk minangnya. Masuk, masuk minang isos kopian. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tongsu masuk, masuk minangnya. Coba pamanku ipar-ipar buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Pak masuk, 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 masuk minang insos kopian. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Tongsu masuk, masuk minangnya. Unang diri puho deto, we, darusa-rusa pora-pora, we, sari hona, iro jalo-jalo. Unang diri puho deto, we, darupami pasudaroha, we, sari hona. Ala siraya katumpang, siraya katumpang, siraya katumpay ng sarge. Ala siraya katumpang, siraya katumpang, siraya katumpay ng sarge. Tabo mane ang manok, we, di parkibo mauluna, we, sari hona. Tabo hiyang mane ang manok, we, di pengantin mahabong na, we, sari hona. Ala siraya katumpang, siraya katumpang, siraya katumpay ng sarge. Ala siraya katumpang, siraya katumpang, siraya katumpay ng sarge. Halo. Aye. Basahan apa basahan? Macam tidak. Au. Iro salo. Tabo mane ang manok, we, di parkibot mauluna, we, sari hona. Pada umum masih dia, pada umum dia, Macam 5. Sahat di solu, say sahat ma, tupar horasan ka, horas ma, tutu, horas. Marhiti siya tong-tongani huria punguan nama punguan nina. Donga saulau siya kator camat siya kesehatan. Doho siya persosial. Song-songani manang sakong si doho siya julo-julo. Akamang do tamu kenang mulutung peholan roha mauliate. Mardongan las ni roha. Ya kasaluhu pabena muna siya kami bonaha suhuton. Asalas maruna daging mulas maruna tur di muna. Disikat na pinasahak mo tuhami bonaha suhuton donon namin masongon na nido ni na tua-tua. Asa bagot na marhalto dulu anggun naman rubian. Horas jalagabi mahami na majalo pangurupyo panupagyo siya kamu sa luhu na. Asi maruhan itu hatta tugada na matong dihawak ka na mga lea. Jadi naruhaku alam nga si pulsiak kita sudiate. Tuhamu kay boto nami. Bok kamu jo tu sosipedoti. Parjolo sahali mauli ate mari duhatta mauli ate ma nang dihita sa luhut na dihamuna hahani parhuddul lami didok na tua-tua jolo tiniti sanggarin na asabinoto partuturan jolo sinukum marga asabinoto partuturan marga dia matehe dahang Mauli ate ma dihamuna bolo marga nami marga manaluma hampir sarupa hita gabi mahoras di si unay ate mauli ate ma dituhatta mauli ate manang dihita sa luhut na di baga sa tikyon
hami anggidoli muna marhitehon abang borutta marga gultomon dia pala di bagasan oppason rodo hami madapotok kamuna hahadoli ima dina marhitehon dinang majalo pasu-pasu pardongas saripeon beremuna nagabe hela nami boru nami nagabe boru muna marhitehoni mahadoli mulai di bagasan pertikkenon nagabe sisada boru mahita sisada anak ima abang borutta sigultomon marhitehoni ma mas segudang dohu zalo hami ima sinamok ni boruttai molotung sono penona kahadoli na buetar patu pahami di sinamok ni boruttai sotung mamanarita di kabadam muna sotung mamanarita nang kapertodem muna asa totok kita sisada tamiang sisada lasni roha maradupun hela doho boruttaon songoni ma padohan nami tuhamuna hahadoli nami asa dohonon nami masongo di kapadohan nama tua asa si titik masih gopa golang-golang pangarahukna molotung sono penon na boy terpatu pahami sinamok ni borutai saya mata dewatama namanggohi pasu-pasuna pasahat dainang ma pasahat dainang mau lihat emang totong pasahaton nami tuhamuna anggini parkudul nami di bagasan arion ima naung takas majalo sinamot to sian borutta nagawe majalo ima na majalo pasu-pasu pardonga saripeon borutta dohot bereta di bagasan tikyo satyabida raja nami hatani tulang modo na tahun alanima di bagasan tikyon pos dorohan nami di sinamo na niliomi sian iyas ni roham ide ma i boto adat jala di boto hodo hami nagabe hahani para hudul muna jadi di bagasa tikiope sayang gia mama masuk Tuhan ta di boruta doho di helata di bagasa tikio nagabe rumah tangga na berbahagia rumah tangga si habiari di bata nagabe rumah tangga nagabe marpinopar tujulan non pas-pason itu hata jadi songoni masih donon nami tarsingot di sinamo na pinasahat mi seanggi matutu mama semasu tu hata kita baik ma di hamun hitalas niroha do sada niroha tujulanon jadi si donoku tuho satabi raja nami katani manalu di bagasa tikyon nung kata kasbe kujalo hami sinamot ima siap boru nami boru malau jadi tuho boru terjemahon may alana dak boto bahasa Indonesia homan no terjemahon ida papua manon molo di jolo nami ho marga manalu do boru manalu alai hampir mirip dekan malau alai yang gosonari boru manalu mahor bolo di hami jadi bolo tungadong aka ngabulut dia kapar rumah tangga muna unang parjolo ho tu marga malau arong do hami aka babam di lesokan nagabi pangaluan-luamu jala tugihoni tuho raja nami boru nami on asa totong lam tarida sadani roha do sadani pikiran jadi songoni do nang tuho nangpe boru malawon bolo di hami boru manalu do on jadi iban di dok hatani nama tua hot majawi totong hot pinahot ni gulang-gulang marang boru ni sepe dia yalapo tong doi boru ni tulang jadi si donon nami tu hamuna song ponggohina balita bagabe ma natitang botabuan arimuna ma tonggabe alanu ngatakas samuhida hami masih paulo balgai na tiang ay sumur balgama ini bodor nunga gabe boru nami nang matuai song gabe amma hamuna kanoposo sa nisulu ma sa matubotian ni tigaras nunga sa salu na hujalo hami masinamo di borutai leleng mahita mangulu jala horas-horas so ni mahata siya kami hahani par hudul muna mau liate ma abang ope amang par musik nami asa semar sejalangak kami di hami dia kana marhamaranggi marhitihud dia kaburu nami on bain godang na hobar suti Ido siu hula-hula teh siu Sorry, but
doi boru di dura Bordi severi alla pere Sahot doi boru di dura Bordi severi alla pere Satabi mama abang raja bolo Satabi maida inang sorry para Satabi lihamu haliat tarolo Say horas itabe Sahat sahat isolu Say sahat ma Tupar horas akan Horas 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 matutu Horas Lumo bimadiho bere. Nyan marlay mahita alangan naik pangkak mo. Sesitong nga berek ko do. Alay naik mapangkak mo nuang. Lay sila sapon do ito naulibasa. Ima marhite-hite buru nami nagabe parumemu di bagasan obason. Dinas ni rohata dinong maojak. Hela nami do buru nami majalo pasu-pasu parbagaso sed bagas joron itu hatta di hari nauli na ring ganon. Pasawaton naim matu hamuna laiku do ibotok kunang dison ima ulus pasamot asa manapok nauli masapok na manapok nauli manapok na din kami di hamuna pasu-pason na mata nomor 2 di bata tujuluan narion ang giap ma dilihat hatta di hita akas sila siroha tujuluan narion doon naim masongon hata si tua-tua na madok asa ador haduk kami na tugu-tugu ni lobu ador hatiti tugu-tugu ni horbok nang ma laiku do ibotokku Saur satu nama tua, tugu-tugu ni pahopu, sahatu namar nini, sahatu namar nono. Matutu. Asa dohono mamusya songon hata si tua-tua nama dok, asa emes tabatua main na perlingkuman ni si borok, di batado si leo tua di hita, horas jalagabi mahita di parorot. Matutu raja nami. Asa sa sulu satu pertian ni 300 to di rodang ibulan, nuang pasaton nami ma ulus pasamoton, tuho laero tuhoto, asa asimatong rohani amat taribata sesaluhut nama ita satu panggabian satu parhorasan para musik nami asa pasat kami ulus pasamoton baik damang ma lagu naho bartusi Los pasamoton ulos maluli siga rapuo Pasahatokku batu holai sila sapon Pasahatokku batu hoi topi narigo Pagido waktu Tuhan Marhite-hite ulos pasamoton Hakiat mai pasti baskala horas sorak Dala pengen saunga tua hitame Anak bidung nagade helaku Boru kirung nagabe paru maisu Marsia jua kita riak hurang bature hitari akana hurang deka tapa sining mapersalisia taulah homa holong nasiak Tuhan tarahut mahong namar siha holongan rata udur hita tudolok tutoruan horas Jadi tu akai boto nami ate, na Yepri, na Marco, na Sia. Sepuluh. Jolo saya Jo. Ini buru, kami datang orang tuamu untuk menyampaikan ulus pasamot, ulus sela sebagai tradisi kita Batak. Asa betul kalian sudah menjalin keluarga, sudah keluarga yang baru di depan orang tua, di depan keluarga, di depan seluruh masyarakat. Inilah bertanda bahwa kamu sudah membayar adat Batak kepada hula-hula atau bapamu. Jadi nagawe songot sipasingot kepada kau buruh
supaya kamu baik-baik sama mertua, baik-baik sama keluarga, baik-baik sama kakak, adik. Itulah pesan dari Bapak sebagai orang tuamu di Sopo Putar ini. Biar kamu dapat bahagia, langgeng, sukses. Nasihat Bapak di sini di dalam firman Tuhan mengatakan Filipi 2 ayat 2. Begini firman Tuhan. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati, sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Agar dapat cita-citamu ke depan maranak marboru dijoloni orang tua. Lumobi ma dijoloni debata. Dohonon nami masongon hata ni upasa namadok. Balitang mapagabi na tinabot-abuan. Ari mo magatong gabi. Molo totok kamu marsi paululuan. Matutu. Asa bitang narumis man na tuobun na sumorop. Anak petong dihamu diri. Boru tung torop. Dong amu maitong saur satu nama tua. Sahak men nasulu satu bortean di tigaras. Pasahatan na manuang ulos selaut tuho. Hela do diho boru. Sesaluhut na may tagabi. Sahat tu panggabian, sahat tu parhorasan, sidok boti mahami. Para musik nami, naing pasaton nami maulus selaon, beda mang ma godang na obar tu si. Tubuh anak dainang, tubuh sikoru, tubuh anak kominang, tubuh aboru. Mga luluy nariko dan digolu Saihot maho di hatua umbi Tadi kon haboso Dua pangalaho Malo-malo maho moru Persia doba Persia juap mahabu Marsada roha Burju-burju womoruku Marsi badua Asa tadara hoina Boru diraja Orang jadi madar hela nama ngahas bahasa Indonesia. Oh lo. Oh nama tu si. Oh mama dok ngahas bahasa Indonesia aku nak buat apa nama. Dono ko matutu sauti hata tu hamna dua. Palalu mobi tu helaku mulai sadarion dangopung mu biau. Ikon inang nama dono mu tuau. Nian na salilengon ido koko do tong do opung do konokku. Ay tulang ni bapakku do nimmu. Nian dohonokku masawati masay bora dunia rohakku majalo na selilingon. Alay hubereng ma na tua-tuam berekku amaniruan songoni nang omak disiruan. Masaya si rohakku mamereng. Songod dia maruhonokku berbagi rasa may mana tuau ipabuan na rohana tuau. Hurokko donya dang patu dope tuau lianom moda ba. Adong dope tulang manalu nikudo. Daong inong apala idokon beren ikos sa itu hamu. Imahatana tuau dang napala hugulu tonyan. Alay hurok ko pehatakon asa bulus do puas. Sedok ku bege hata dang patu do penyat tu mana ininna. Au dang na huahu to. Ay halo jauh do. Jadi di horo honok kirwan asa burju hamu ipangaratoan. Bayak konomu do lojanami lojani omakmu do bapakmu da. Lo jahami mamikiri ho na sailaunon. Anggi mangoli ho ito. Jai inaruhakku denggam ho marumah tangga di sana. Ingot tami na tua-tuam na rihuta.
Ingotom mo do manelepon kami apal sahel-saheli da ito. Jay pasahatok kumatuho madarhela. Jay asa mulayon dohonom mo matuaw inang. Unang be sa yopung berok koda, mula matelepon do sehat do hamu inang. Nama ni momu masih anang Jakarta. Inang si matua. Oh. Jadi madaro pakai omu maon meradat. Pakai omu mau bolarong ada di hami marga melau. Hadang omu mau. Marhubas. Jala di marga gultom pe pakai omu mau. Lau maradat to. Ay huwata na burju ho. Dang parjuji ho. Unang buat tu parjuji lang polen nokku. Na burju ho ito. Papungpung mapasari ami nang di pangarato ape ho. Jadi napurat tano-tano rangging marsi ranggongan. Nang pebadatta pada udao. Todita matoktong marsi gonggoman. Matutu. Sana itu hari Yung sohoy si harmoni Bosman rohan Hingga morumi Dong aku gabe Salma tua Oke. Jadi songane mah ada sada 2 tulu 4. Masuk mau tu iboto nami, neperi, ngai dia neperi. Tusor. Isi mah marsia kangan mamu, nai Marco, nai Gidio do, nai Arjuna, isi sia kangan non. Tusok kamu tusok, no patalak. Matutu raja nami. Tapeo. Udah, berdiri dulu, sini aja posisinya ya. Sorong jo kursion, lagi, maju lagi. Maju otik naik, hop. Oke. Udah duduk kak, duduk. Songoni mamang bol tulo solongin mate. Gabi. Jadi molor tuhita na marhamaranggi. Paparan yo putar raja sonang parhutala boru bere do ibe bere nami. Molo ulus tuhita. Unang pitor mulak. Adong donon ulus marhusor Je bolo hita na lau pasaton ulos. Dos mata hita di sini. Raja jolo. Songoni mata bain. Tuhamu boru nami. Nah itu, akai itu tiup pamuan na. Dihita sa luhuk na marhamaranggi. Ala ni pasaton ulos na may isa hita saro hita uson. Geser asani atur boso. Aso sada hita. Iber sa arpa mahita. Togyo do kamu. Parjolo mahamen mo kahula-hula mura. Papunguhon ulos. Masuk tu songonon. Martang kabat jojori ma. Ito ribain o painganan na. Hamudo maboto ulosi. Unang gabi simula-hula ano ko na burbaran. Ahadoy. Ulos tusan mabay tusan. Masuk tu itarik kamu sano lihat tu kursian. Kursian ipilit. Nunga. Jadi songani maraja nami. Molo kami taringo di ulus solong nang sipasa atau mutu kami dia keperhatian ni tangyangi. Nungara debi kami pertikeno ku pasata mi matuhamu. Dihita nama rongat tubuh nasihat jabur. Roma tuson. Hita nama rongat tubuh baru dipudi mano boru. Laasi Dr. Longiruhana na mangiring-iring daging Dr. Dita. Terbebuhi hita marhay pason di bagas Obason terlumubi di bagas sadarion. Imana ida marjalo pasu-pasu perbagasa komuna siap bagas joron itu hatai. Nung dengan ulau ni di bagas sadarion. Jadi sonari rohami opungmu dohot sudi keluarga. Dai nangda molo pitung songonon ulos nabuhi ban opung dohot boru ba hamlate humma sudi na diharoron nami dai nangda. Songni pe hata nabuhi hudokon. Mulati manang di pumata, mulati manang di Tuhan. So ini mahata sian ausat diri. Kalau pasu-pasu perbagas, kamu siap bagas dia rontu hatta. Sayang dia ma lopok may itu bagas rohamuna. Nagabi hata ni tu hatta sulu-sulu muna may dinahulom. Tukok muna dinaladit. Sayang dia ma rumah tangga na berbahagia hamu. Rumah tangga na takut akan Tuhan. Asa marsanga pami na tua-tua muna. Sayang dia ma asir hari tuhatta dos marohamuna tujuan nyarion asa marsanga pami na tua-tua muna songoni manang tu na tua-tua muna margama hami margamalau nang songoni margagultum saya songoni hata ni situ tua masih honokku habang man si buruk songgo tudurame molo adok kamu na buruk sada mahamun si buat dame matutu mau lihat
Iyo, langsung may lihat. Unang pula mga lihat. Iya, lempar buih biri, lempar buih biri. Iya. Tarik, baca sahabat. Lompiti. Jolorong 5 biji, jolorong apa 5? Dan jalan kehidupan itulah Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan. Pilih langsung. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Di perjalanan Yesus didorongku, bolong ditanami anugerah, dan digolungku orang sopaoku, hidup seorang berjalan rampungmu, ubah saat rodi ujung di padaku, togumaan jorong bulan putih, si padali luhan mokseaoku, dia hati otihiyo, alai duho utanam o Tuhanku. Korong akan menemuku di gondolan kaki saat rodi ujung di padaku, togumaan jorong bulan putih. Sebulan hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang tulus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau izinkan, asalkan Tuhan ku sadar, sobat ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Dida bersahutaon, asa darida, asuhutot, darida bersahutaon, budi maita, muta, otsu dobeo, hula-hula. Sekarang hidupku bukan milikku lagi.
Jadi Tuhan mula sudah tulang nami, hula-hula nami. Suka-suka Tuhan, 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 suka-suka Tuhan. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Nya padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari ke sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan kencang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan kencang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari ke sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan nama-Mu. Dengan kencang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Dengan kencang ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Masuk pada kesautan nami, masuk. Kasama. Hidup juga. Doa kesautan nami. Langsung, langsung. Amin haleluya, nasokal zarara, bariado Jehovah. Amin haleluya, ekeho. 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 Amin haleluya. Puji Jehovah Rebatata. Amin haleluya. Para sirohara sumurung doibara. Amin haleluya. Taek Jehovah kuat di Rebatata. Amin
sangat indah dari batata. Amin haleluya, nabona jalaba, mulia do Jehovah. Amin haleluya, tapati pulma korni de batata. Amin haleluya, nati gol jalada, sugogo salelena. Amin haleluya, etehom. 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 Amin haleluya. Ora. Rodo hami sian kong sini si matua muna pasahat tonulus toha muna anggia matutu rumah tangga munon gawe rumah tangga na bahagia on rumah tangga na boy situruan hamu mabelas rohani natoras muna nang song ni rohani tuhani jadi itung songot dia tenon uloson mangulosi badam muna doon anggo mangudosi toddi muna debatado. Jadi si rohonokku semoga keluarga bahagia. Mari. Bye musik nama. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai Horas. Jadi mimar paung, manurung, tulang nami manurung, bona tulang nami butar-butar, bona niari nami si tijab, opung nami si bolun, saluhuk nama hamu hula-hula nami, hula-hula dihami diakka martini dohun, dohot hula-hula dihami diakka anak majai, raja nami raja bolun, roma hamuna, pasahat tamuma, parbuai ni holong muna, tupah pumunon, bere doho ibe bere munon, songonima jojo nami sak kami, bona hasuhutom marga malau, butima mardong ammauliate. Tulang nami satu kopung nami, dung siko ano nakaraja nami, di pasahat tamuna pasu-pasu tupah pumunon, sotung jotor mulak kamu, mulak majo hamuna musetu tepat, songonima jo parjolo padohan nami, tuhamuna saluhna, diraja ni hula-hula nami, sidok butima hami, diakka bere munon, butima mardong ammauliate. Ini mari hamu hasuhutong gultum. Roro hami tulang muna manung rap rebongan hula-hula do bona tulang ni hula-hula muna malau. Jadi songoni di Irwan. Begitu juga kau nak inangnya Melda ya. Ini ada Batak harus tahulah bahasa Batak. Ajari dia bahasa Batak. Ya, walaupun di perantauan harus tahulah bahasa Batak. Soalnya darah Batak sekarang ini. Ya, nang. Soalnya udah bermalau. Ya nang ya. Ini bukan menemani, ini tulang. Jangan macam-macam sama tulang. Ya. Jadi ku bilang, sebelum merantau, jangan gara-gara pesta ini ada tulang menurun. Sebelum berangkat ke perantauan, jumpai pintu mana pintu rumah tulang. Iya. Ajari parumai mudo anakmu. Lau dia tulang nimu. Olo. Atik naviga tangga asai woto. Orang di pesta on dia tulangi. Orang senyupo pemarudu sonari tulang muda ulam. Iya. Selele anggi ini muda. Ajari ison kami ajari bahasa Indonesia teh. Bahasa Batak ada tulang. Maksud tu ajari bahasa Indonesia no. Aida. Kami bahasa haton ulus sia tulang
Jadi tulang dapat sahaton ulus nagajang sitorop rabu saat berjolo adong titiban ni tulangmu sian Kalimantan berjolo mapasahaton namin nong ani isay asa mangihut ulus nami hulus holong ate jari hatan ni tulang madokon bagak bain ulus ni beretay inna kami kuna nama pasahatot do uloson marmacam do ulus sian hula-hula ale-ale tulang saluhut suong songani do sian akadong asahutani simatuam nakiningan marmarti belum marmasam ulus marmasam madong aka poda alani peok mahatai nomor lapatan ulus unang langgus uluy ma si pasingot nang asal dibain pertonun guarni ulusi unang langgus uluy ma si pasingot lasmaroham nimmu jadi gajang pe uloson torop nang akarabuna asadong na batua ma gajang ma ay bodar to baga torgasan ma ay sumur gajang ma umur mo jala torop manang akapinopar mu matutu song-songoni sa ma hami ipasatani mo uloson sanga ipasatamu ada muna, ada nagok tula-ula muna. Sahak magabian, jala huhut may ta horas-horas. Matutu. Sini. Jadi dari tadi sudah semua memberikan kata sambutannya, itu membawa berkah sama kalian. Kalau kami opungmu ini nggak pala panjang lebar lagi kami ucapkan. Sekarang ini kami datang opungmu mengucapkan selamat berbahagia, panjang umur, sehat-sehat, banyak rezeki. Hatani upasa si monang-monang igijang marirang itu orang pemangunggonan. Dipacu-pacu tu hatamu. Dagingmu na sujari sirang. Todimu ma totong bersigom-goman. Si monang-monang masih kami. Oke, tulang manurung. Pita magudak teh. Jadi ulahu ada rohanami. Do tulang bonau tulang naik pasahatot ulus si torok rabo. Bema kodang nano bartusi. Oke. Lupa peak karena lupa. Lupa sudah siar roha. Aku tinggi tung solu padoi. Dihamposo oh sida ujui Uju dihamposo Aye Uju dekat hubungan Aku tunggi tung solu padoi Masih orang saya dek ulang kusi Oh batua hape dagingo salpu sudena haposo oni Ukuk tangguh sapu hasude Dukla batua hape Dipina masuk kuno Manang rohani rohata Aku Pahoku hasiatku dari Uju dira
Begini ku pikiri doi Lupa hoku Hasiatku dari Aso diala lului nopa Bueni pa Atoru sotar duduk di bolai Sialaga Atena gundur rati jape Marhasonana Buta magasoma Asal mati Usahana Balik ser-ser masaleda Balik ser-ser masaleda beng-beng Balik ser-ser masaleda Balik ser-ser masaleda beng-beng Ihu turaka-raka kare teke-beng-beng Bulak-bulak tutaka doa di kasomar hebe Hota tulogosi nekadoi paenon hape Doga kapogosi nekadoi doga kugabe Balik ser-ser masaleda Balik ser-ser masaleda beng-beng Balik ser-ser masaleda Balik ser-ser masaleda beng-beng Ihu turaka-raka kare teke-beng-beng Bulak-bulak tutaka doa di kasomar hebe Hota tulogosi nekadoi paenon hape Doa kapogosi nekadoi doa kugabe Balik ser-ser masaleda Balik ser-ser masaleda beng-beng Balik ser-ser masaleda Balik ser-ser masaleda beng-beng Ai songoni do habe urot tiru batu ngasing do tahe ikong makutur daging isude beting nabe ikot dau kale doge doge ai songoni do habe rumbaro rumbaro di pasar malam rumbaro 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 di pasar malam rumbaro.
tahu kale doge doge songoni do hape rumba dong di pasar malam rumba dong di pasar malam rumba dong. Lapa tuduho holong di rohaki mana tudi ape hola ikut dulu aku mago pea mate pea rumok koko jadi tanah dua itu tungga sojari oseo ubei Horas, horas, horas. Bona tulang nami, bona niari nami. Sang soni nang dia kahula-hula nami, dia kana martini dohun. Saat du dia kaupung nami. Raja nami, raja bulun. Mau liate gudang maho pasahat nasaroha nami tuhamuna. Ima di siala dinang marhitehod di pasat tamu dia kapar bueni holong tu beremuna doh pahapumunon marhitehon ima katulang na terbalos say marhite siya kasibenon di tangan nami ala yang dia mamarhitehod dia ka basa ni Tuhan di hamuna ditabay ma di hamuna siya kasih gajang ni umur pepeng sarima tua mahamu saluna dia katulang nami nang dia kopung nami dinalaho pahitihuton nami ang dia mamarhitehod dia ka Tami yang muna itu paha pumunon asa dapat tong dinasida asa tu wala tu basikoru di dulu di purba tua nana ma paha pumunon do paha pumunon boru tu boru do ngata mai satu nasar rumah tua marhite honi maka tulang akapung doli di nosiko di pasar tamu na pasu tu paha pumunon Roma hamiat tong di nalaho mana bano bahamuna saluh na dia katulang nami alai raja nami raja wulun molo tungpe hola tangan marsobah hami 10 jari-jari pasapulu sada si majujung nami sotung manarita kamu na katulang ido penatolak ni gogo nami tami ko kau mahami ka pahapumuna beremunon anggiat tudoluk kami tong dapotan pagan nalomak tuturuak kami dapotan mualletio songani majo parjolo padohan nami tuhamuna salhuna hula-hula nami sidok boti mama katulang atau ngabang parmusik nami gabe amang bohadi hita asabor hatami dinalah marabana bakka hula-hula nami dia kaupung nami di bagasan tikyon baing godang sobba iba Alu-alu nama alehoraka narikoti dikoli sigalupani nampe mamulu susah sayuru bandaro totong maraoli posdoro haku totong Tuhan dewa taki ibana totong aporusaku Perjalanan bisa lelek molungku ajari
Oh Tuhan, ihomba suaraku. Oh Tuhan, udang tukang horana jong-jong. Derek mas, para dalan aku salelek oluku. Ajaria perhite totini, asa sa totok marjalanan ilori rohani. Unang lalak diam seperti bio, so binoto maruju koluo. Sai marata duit jangku sapulo, nama roto hasoran diho. Rogu geleng di marata, harajaun di demata. Rapaho, nama kuruho, ibo todo holso. Arang komi arasanku, di tatap dan olamku, di nani sahiku, di abdul roha, ulaon aja. Kamu marsobat tujulu nami di bak kamu tangan nami mardohan hebek. Jara dohon nami masong dot nama tua. Bakot na marhal tumenani legata diroben. Horas mato kami nama jalo tuipas na mahamu na mangalian. Sasahan ni solo masatu wote anti garas. Nunga saat behamu manggaran adat majalo adat sian marga gultom. Saat menagabian huhut mengita horas-horas. Jadi situ tunai nama. Jadi dihamuna per musik nami. Bak kamu majo godak sitio tio las padomu matu hasahatannya. Sahat, sahat di solu, saya sahat bang, upar horas bang, horas bang, horas bang, horas bang, horas. Amang baru Gabi raja nami. ala adong dua kaki keluarga na parjolo mulak di pasahat nasida kiriman na dison 10 pitul lebar. Pasal tamu jo amplo ta 10 pitu lebar. Nama amang baru. Oh, gabi jala horas raja nami. Jadi bawa ke raja nami, ngasih pulsiak kamu raja nami. Cikop, upasahat tami, pasu-pasu marhitehon ulos ito rabu tuhela doho boru nami. Molo tung soni pemang baru dia kapabenan nami, uli jalago marohamuna, anggiak mari marhitehon dia katamyang nami, asa tua lala ma tua sikorum di dulu ni buru tua, tua nana mahela nami odok boru nami on, dongat tama etong, sahat tuna saruma tua. Matutu raja nami. Songoni mamang baru hata siak kami nungaipe upasahat tami ma partikianon tuhamuna amang baru nami gultom butima mardongam mauliate. Gabi jala horas mauliate maraja nami di halas roha nami do, di haroromu do dia kasiluan ni tangamu marhiti ulus nama rabu, anggia matong gajang barita gabi gumajang sian ulusi, jalahan nami jala tumoro siya rabu ni ulusi, rabu ni to rorot ni hami akapo paramuna karaja nami mulung sipul siak kamu. Asa hudu ti hami jom marado puna karaja ni hulu. Gabi amang Mangulu majong musatokir raja nami. Gabi. Jadi songani mak di hamuna rajai hula-hula nami tulang nami manalu doho tulang mangihut nami silaban. Di pangidorohan nami raja nami mulutung parpudi pe hamu. Adok katani nama tua nama dok di jolo hamu siaduan di tonga-tonga si harungguan. Mulutung dipudi pe hamu si paimaun. Di pangidorohan nami asuhuton. Ala hamu don no papurlas manogu. Beremuna doho borumu martongani bagas. Basado mulutung perjolo pe bona tulang bona nari nami. Hula-hula namar maranggi wadupok kami. Las marwa daging dokter di musong. Lima suara nami tulang. Bona tulang nami malau. Bona nari nami samosir. Hula-hula namar maranggi. Tabah silitonga silalahi.
hula-hula na poso na hampun manang sibolon di pangidorohan nami di hula-hula daking Roma hamuak katulang mulai sa bona tulang nami bona ni nami di tulang do na tulang nami Roma hamuak karaja nami Ito, Dotole. Bagi hamuna dua. Rodo au napasuro bapa sianan. Rodo au marga manurung, marwakili marga taba. Jadi aron do tol malulu bado taba tu manurung. Hah? Jadi asa pabuai botokku isiro sabutullah au dohot bapa. Kari do nang. Jadi rodo au to napasuro bapa, rodo hawi manurung ala adong doho baru nami. Jadi ima songo sidonokku joto itu. Mulani sidonokku babokku do tibotokku dah. Babatu bapa. Wali mata do sana. Moliate upasatami mo si tu hula silitonga. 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 Na hula-hula ko te. Di baga sa tikyo jong doau imasian hula-hula muna na Martino dohon. Jadi tu hula-hula muna piau saya lionate. Wabain. Rudu neme do gabina. Jadi saya saw ma songon hatan ni Tuhan dioloi masude akasakata te. Horos mahita jalagabi hutima. Tuhita poparan ni operuano disok kita doa kaburu nami besok kita di sona kalai naburu. Roak katulang tadi so kahula-hulat ta. Molo hami ka baba amison kan torok dunia kami di so utaron. Alai di majaro tikina matuntor sobiga behami naro anggap menang hadir ham salu nate deh. Daya buru hasyadda. Asipulbe raja nami atau ko pasatami mapertikianon turajai lahu manggoki dia kahana anuli hatana denggan siap bona tulang nami melau. Kami songot tulang muna. Babua las rohanami di nama jalo pasu-pasu liga-liga tutur martulang do ibaca le buru pedang do mak di bereni ni kuma jobarani maju mantokon iba ka satikod do boru nami ima boru malawate jadi kami bere torok sopiga do tulangmu di pardumano alai ima johorat kina bolotung naupe naboy kami ro ipartikinon balas marohani leku di ulon ni bereon di pamasumasuan ni berodo buruon. Jadi bolotungpe meng nasongodian non. Ulos torok rabu naboy terpasa nami tu bereodo tu buruon ima patuduhon las ni rohanami di naung marojahan membentuk rumah tangga baru berenami doh boru nami patikianon babalo tungpe songonina boy terpatupan nami ba lasma rohamunate ima sidohonoku ba tabayawang ma do ma hatatatu geleng tak mola tema angya jadi kami tulang takasong na binigay muna na kingani ngaro subi. Memang au senada udah, saya kerinci. Jadi si donokku, tuhamuna akai beberek subi, popukku, sadaru hamuna. Unang arong marsiguluti di bagasaroha. Halat na sadaroha, dia peulahon kon tarida. Jadi di zon kami do ulos namura. Maksud tu si na kami ulos namuraon asa muraro rezekimro. Asa muraro rezekim na paduaro manangapi ulau kamu tetap nagawe mas Tuhan. Jadi itu sapala hutor kami siat tulangmu margamalau akka ulos namura subi. Asa murado rezekimro. Jadi sona do tua. Horboni bariana ma pinabara pinalua. Tu dia pihau mengalakka haumna dua, dau mamara saya tong ma diramu Tuhan. Matutu. Balit tang pagabe tumudak ko sita doan. Ari munana dua do gabe asal ma ol hamu
Marsi Pauloluan. Matutulang. Bisar mata nyari, siak kabisaran, poltak mabulan, siak kasudutan. Dua anak nama malu masari mamuna, do dua boru, nabui pangalu-aluan. Pokoknya atas kami, tulangmu, marga malau melate. No dia pehok kamu kerajaan nami. Totong majo hamuan no mulat tu kay nganamu. Adong neng si pasahaton nami ak kamerhitilas ni Roy. Madohonon nami ak katulang. Do na tulang nami. Jadi abu ya teh, upitahan mau. Pitama raja ni tulang. Parmusik nami. Gabi. Bakamu ma godang na ribu-ribu alana pasahaton ulos nadinggan nama kami tuwi bere nami.
Jadi makatai manhita dihamuna rajai bona tulang nami bona nyari nami hulatiki unung tunggu las ni roha nami takas super sauliho kami do basa-basa ni Tuhan akaraja nami diuhon nasa roha nami pamakulingon ni Tuhan do di tonga-tonga nami lumubi di ulaw non ala totong di luas Tuhani hamu gabe perhitiyon na law pasahat totang yang do alu-alumu asa tung marsahala perkuling muraja nami di piaileng debatasi pareon na lahu manangi yang tang yang na pinasaha munay di luas majalaging doktor di nami lahu majakoni asa tung ape di persebubuan nami tua dia bara nami jala abing dia bingan nami akaraja nami nungatung masalah roha nami totong do di pasahato daking akatulang do tam na tulang nami di siluan ni tangamona imamarhiti hunulus na gajang anggiat matutusong nani dok munay gajang mabarita gabi gajang barita las ni roha jala gumat jangan tong siya nuluson na yung pasaton ni Tuhan dihami marhiti tangyang mo jala tumoro siya rabun nuluson na karaja nami toroknya kapaparan nami marhiti katangyang mo na di bagasa tikiyopya karaja nami patuduhulas ni rohay neng Roma hami madapot to kamu ala takasubo to hami raja nami parbuin ni tangyang mo raja nami neng pasaton nami Tuhan mo marhiti akan nani ulan ni tangan nami alay mo lutung pehola say saloman nami ni raja nami totong doyen no dalam mo martangi yang dihatani soba na sosadia asa martangi ako tutuhan asa buyut jagar jalaw sangat siani nalaho si sobaon nami asa gabi na hula hami sinur ng papahanan nami adok katani nama tua nama dokon asa rumah ijuk ni nama dopakor rumah gorga pusu buhi dua tunggu panatapa tu tau tuba neng rumah hami mangalak kamarhiti soba nami di bagas atiku na karaja nami abang padde nami di bagas atiku neng borama hami lahu mani ulasom hami manok bahula-hula nami asa takas majobai godang na si talasari mabay nama
Jadi songonima di hamuna tulang nami. Inaong sikop, upasat kami pasu-pasu tu, bere nami doh boru nami, asa sahat na uli, sahat na denggan, tinahun na, ait na tiyo binatu panuhatan, bae mas tiyo, las padomu ma tu hasahatan. Sada dua telu, horas, horas, horas. Jadi songane mak di hamuna raja tulang nami manalu tulang mangihu nami silaban romamu raja nami ala partikino saha matu hamuna. Oke. Tulang sotik jo tulang raja nami. Oh. Enna roha nami mulu ulus panoguyan no pera. Olo. Saya no di pasata mulus solongi. Totong majo hamu mula tu kay nganamu ka tulang do na tulang nami salu. Na imadohonon nami raja nami. Maula ate bang, ate bege hatani raja nang burutan, tapas hati na ulo solong, hot lumaitan dari tempat tate. Jere song nima, asa song nagirangso, wala bagas borongin. Amang namalo nami. Lau pasaton ulo solok kami, baju alang-alang dairi, alay dairi do hitanong anamar pestaon. Gabi emang.
kami akka tulang muna do ula muna. Asima rohana mataribata setuhat tama totong na mga leon ay paso dita tarsoni maraja. Matutu raja nami. Gabi majalah horas majalah gabi di hamuna tulang nami doho tulang mangihu nami raja isilaban. Raja nami nungatung maselas roha nami dilas ni roha nami di bagasat tikyun imana majalo pasu pardonga saripion ni anakon nami beremuna doho borumuna gabi parumain nami raja nami. Atong patuduhon las ni roha muna nungatung takas behuzalo hami marhite ulus panggabi ulus nagajang sitoro rabu anggia makira sana daw majuput siya na jumono maya karaja nami tuak karina mangihu lumobi ma di par rumah tanggaon ni yanakon nami doho parumen na totong doh hami mangido katulang doh natulang nami asa tuari na mangihu ditongan ni bagasmu totong buak kamu na yanakon nami beremunon parumen nami borumu di parumah tangga nasida asa gabi anak nolo mangihu nolo pangihu to niya karaja nami asa tubuan lala tubuan sikoru di dolok ni perbatua tubuan ni anak tubuan ni boru nasida di parumah tangga nasida dengan nami tong sahat tu nasa hormatua nuaing piraja nami neng rumah kami madapot to kamuna patuduhon las ni roha nami di siluan ni tangamuna tu songo dia piano di haroro nami mulu tumpe hola tangam marsoba kami 10 jari-jari uduk si majujung nami madapot to kamu las marwani daging mo las marwani to demu takasubo to kami raja nami kami roma dapat to kamu dangalani sipatu pon nami alai namar ningo do kami di hatani nama tua nama do dak sudah nina pulung nang peso gabe palia dak sudah sobani hum pasahato maradopok kula hula nang sipatu pot nang anda sosadia rade mahamu tulang pas mabaik-baik kamu berisam raja nami asa unang adong na haliwan Pajolo hita sauti pajolo sa pasahaton nami masih luan di tangan nami merhite soban nami di perbuin tulang dia kanan nilulan di tangan nami takas mabain kodang sobay jong mabang
bata di hamuna disikat ni nabi nemunon tuhami saluna hula muna segawi menani ula muna sinu na pinahanam muna tu horas na mahamuna saluna huboto hami takas di pangarat todon bere nami odok boru nami on arong bahatin nama tuan nama dokon na purat tano rangging masih ranggongan tung badat tapi pada udah todita masih gonggoman Matutu huboto raja hami nami. song nido raja namang boru Olo raja itulah. berbau ni bari arah di bawah arang balua di hutan naso jari mahua di pangarat toape naso jari marmara Matutu boto tulang. hami di boto nami ador haluka togu-togu di lopu pepek sarima tua mamu pairing-iri pahopu asa-saso lu sa matu watian nungar di pasat tamu nasilas rohamuna tuhami sahora saruma tuang gabean Matutu raja nami. pasat tami ma ulus panogu tuhamuna anggodang bodi pero akil hono depoang anak angginiba ko langsung gua hamu madoko kataon. Jadi tu berekku songon napasi kopon ibesat tulang sanak kaning segurang be kata pasu-pasu sirra jadi hula-hula muna sagijak satu toro songo panipuli sa tulang arong ata nama dua nama dok apalagi tu overe ingotom burus sa liling mengulu alana huwerek kawak kawerek kulisod wati do atakon alurang bosak kita huwerek merek kulisod bapak sisiyo nakpe parzolo so ale na pisong ni panggonggong ale isod do werek bapak sisiyo oke jadi dio berekku siruan ya kan kau anak pertama yon tinerohmu bapak si Joseph nakpe sisiyo tong kubonamu juzulu dang itu harus yakkangan anak tardo perro raw anak yakkangan de juli itu dong kudang noa jebolo hak di yakkangan kurang kubiben bolo siap pura sepet di sob biben sipil le son ayo jadi waktu itu dong tu berekku perraun tidak dohmu nape bapak sisiyo nong maranak marboru tunggu bonomon angkim deh baru mesti akan sosohot si Albert itom siok nida tunggu tuh bersuku tuh saros tanai mengulu uma selpi tunggu tuh anak sakanganon jadi parroak kata kibere emede butuoron nok kata suwe nah gitu jeko siak do tanggung jawab do jak kana mariwoto na martineron apalagi yang kapinok pernyumakmu heruan jadi tanggung jawab do disi awiyak do la burju do tanggurak kata di overe jadi lima parraon na seliling selap tibisi na mau tuzuluanon dos rohamuna di tanah perserahan ini do boron dua anak dua sekorong dua anak sekorong dua anak dua boru do kamu nasa rumah dua kerena parwak kataki kurang lupa ho dah jadi bolo akabere lagi do kurang lupa partulang lagi dah kurang lupa alana ludo aku bolo parwak kam sudah berekku sesakaka ko satu siap bulan si sope sesugut lu nurok kumair kami lu nirohai irongan ituan irongan tangi yang ma sudah sedikit kamu bereda jadi orpar mei tu eret nakaning song na pasikopon akka ulus panoropi lo pasikopon lo bokko ma bere tutungan ibegas ni napinukan ni ubak mon lubo winyo boron satu toho boro si tiapang nomor 2 di marga gultom da ya bere boro ya. Jadi ador suwok kami tutungan di begas ba songon iro nomor 2 bintang narubiris opun na sumorop anak periris boru do torop dongambu namai nasar matua matutu jadi ahamin bere dang na soolo di paranahamu dang na soolo di parinahamu ale dang arong bere hatani makmon roh hami molo tupe tutulang musiak kudan sakabebe dang arong bahasa Tuhan di bere kita sudah bagi doang musita pengaruhan kami tulang
Kalau nama pangapun, baik kamu mah kata pangapunnya sama aku hamil. Mau lihat Bang Guru. Kalau udah jadi. Ada orang situ gua hamil itu. Bere nami odok, baru nami on. Baru nami beres. Ihamu keluarga besar. Abang corona mereka gultu. Bunga tungkodan, hata pasu, hata gawe, hata horas. Nabi nasan nawar holong eroha tu hamuri bagaja sererio. Anggiat asa sahat itu aku. Dihamura sulung na keluarga besar mereka gultu. Atong dohorong masuk kata nama itu nama dok. Harapangan tu dalam tuhuta. Bela tu do anggo dalam tujuan. Sudah hata dauli, hata pasu, hata horas, hata gawe. Tu takas maetok aku hamu. Marto ngani jauh. Batu jadi aku nama nami. Jalo aku kami jor raja nami. Jadi makatai mahita raja nami. Molo hita do akaboru sada pangapuam natia ka menggoruda. Takaso jalo kami do paso-paso ni Tuhan marihiti tangyang mona. Kui lalarohan nami ka raja nami siar roha perbagas do pasahatok kami kehidupan ni Tuhan. Marihiti tangyang muna di ele-ele mo di tangi Tuhan may di persalay pagkiling muna. Asa di takas di peleng di batasi pareon na laho manangihon. Diyak ka pangiduan mo. Diluas mga cakod daging duhot to dinami. Asa hata gabi hata horas na mardungat tangyang na binasaha muna. Dito nga tongan nami margagultong gabi dapo songon na nilo ni na tua-tua. Asa turtunin na duhur tiu-tiu doon na lode. Hata nauli hata nadigdan na mardungat tangyang na binasaha mo to kami. Asirohan ito at tong sayunang mamuba. Jala unang mo. Ato nga po may di persabuhan nami dala abing-abingan nami kerajaan nami di tangyang na binasaha muna. Doon nami masong katani pangapuan na madong. Asa hormo si Tiko taduk si Sabang Nawalu. Perbutuhan mga lilit permata mga dualu. Di sa palado menggagalay saro di huda do margalu-galu. Hutangi kami doa kerajaan itulah na tulang nami. Ya kapan doa mo nung atong takasi pa sa tua lulung tu mata nomor 2 di bata. Di hata gabi hata horas dohong tangiang na binasahan mo. Takas metong apon nami martongan ni jawu. Atong saha sulu saha tulubun di tigaras. Nunga saha be di pampung kamu tuh ham yang hata panggabi perhorasan. Roh tangiang mo kerajaan nami. Asima rohan itu hata. Takas metong apon nami martongan ni jawu. Sahat di masih hahat nami kerajaan nami pertikan pesatan itu. Mau lihat Amang Guru. Jadi dia udah ngarona. Asal itu buami bere nami doh bor nami. Mana tuh mani baga. Nuai pe mangilo mahami tuh amuna. Kamu mah hodam nah hobar.
Air hangat tidak tahu air hangat. Jadi semuanya Pak, di Hamura Raja Hula-Hula Nami Malau. Raja Nami Asa atau bunyi dia ke Ulonta ala rumah sipul. Kelompok kami Raja di Hula-Hula Nami Las Pertomani Bagas. Di Borundo Hengap di Tomani Bagas Nami. Rumah Raja Nami. Dita su perkong masalah apa asal apa di kota tiga kali ulang di notis BB mobil baru saja nanti 10 apa walu naik keluar mobil sekalian tuh kamu nama dan punah sama mobil 10 apa walu rasa coba angkau oh betul kok Kuita nasa bona hasuga, roga ita to so. Asa tahu duti. Dia tahu lo. Ko atu lang. Esa roa bo ni cara bon jama ni cara jama ni. Kuita bona hasuga, roga ita to so. Lo ka waru nami. Asa tagalo ulur ka tino sadari. Serada ni hula-hula ta. Tuso mai ta, tuso. Bisa bilang tuso. Kuita nama-nama ki bona hasu ulo ka ni tuso. Dia masuk. Tuso kita. Mana kuai. Jadi mulus kadang kita rapu tulis bagus sampai kita masuk ke sini kita tidak. Jadi sama ni asal tahu ni mulus belum kita jadi ada kita tulis ini. Orang dapat komen dari nomor dari Raja Nabi dan orang yang belum orang itu belum orang baru kau biji